Ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ. Шупашкар хурчкисем черетлӗ ҫитӗнӳпе савӑнтарчӗҫ. Баскетбол ӑмӑртӑвӗ Шупашкар арена пӑр керменӗнче иртрӗ. Унта чӑваш каччисем Екатеринбургри «Уралмаш» ушкӑнпа вӑй виҫрӗҫ. Шупашкар хурчкисем ҫунат сарнӑранпа 3 ҫул ҫитрӗ. Ҫак вӑхӑтра ҫӳллӗ те патвар каччӑсем хӑйсене республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те кӑтартма ӗлкӗрчӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 8-мӗшӗнче вӗсем Екатеринбургран килнӗ «Уралмаш» ушкӑнпа тепӗр хут тӗл пулчӗҫ. 77-73 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Кӑҫалхи сезонра Чӑваш Ен каччисен 6-мӗш ҫӗнтерӳ пулчӗ ку. Ҫитес канмалли кунсенче вара Шупашкар хурчкисем Тобольскри «Нефтехимик» ушкӑнпа тупӑшӗҫ. Ӑмӑрту Шупашкар арена пӑр керменӗнче иртӗ.